Tere! Tahan seekordses videos rääkida natuke sellisel teemal nagu sisemine laps. Võib-olla sa kuuled esimest korda sellist terminit. Kui sa esimest korda kuuled terminit sisemine laps ja tahaksid sellest rohkem teada saada, siis on hea mõte see video lõpuni kuulata. Ja kui sa oled kuulnud varem sellisest terminist, siis võib-olla sa leiad siit midagi uut või lihtsalt tahad veidi mõelda sel teemal ja kaasa mõelda koos minuga. Räägin natuke sellest, et mis see sisemine laps on üldse, mida see tähendab ja mis selle mõju ja olulisus on inimese jaoks ja kuidas ta inimese elukäiku ja üldist elu mõjutab. Ja tahan natuke rääkida ka sisemise lapse seosest teraapiaga ja enesearenguga, ehk siis milline roll või milline olulisus on sellel enesearengu ja teraapia valdkonnas. Natukene räägin sellest, et mis on sisemine laps, et sellel on väga palju erinevaid definitsioone, aga kuidas mina seda defineeriks ja sellest räägiks, on, et sisemine laps on meie lapselik osa, ehk siis see on osa meist, mis on seotud meie lapsepõlvega ja meie lapse olemusega nii-öelda. Et seda võib käsitleda ka kui kogu summat meie lapsepõlve mälestustest, kogemustest, uskumustest ja õpitust, ehk siis kõigest, mis me lapsena kogesime, mida me nägime ja ka see, et millise maailmapildi ja arusaama me maailmast lõime selle tulemusena. Kui rääkida osadest või alamisiksustest, ehk siis teraapias on ka selline teraapiasuund või lähenemine nagu osade teraapia või minade teraapia, siis võib sisemist last pidada ka üheks osaks inimese psüühikast või üheks alamisiksuseks, mis siis on läbi alateadvuse meie tavateadvuse ja psüühikaga tugevalt seotud. Sisemist last võib ka nimetada selliseks lapseks, kes elab meie kõigi sees. See on justkui eraldi isiksus, laps, kellel on oma vajadused, oma tunded, oma emotsioonid, oma arvamused asjadest. Ja sellel osal on väga suur mõju ja roll ja tähtsus meie elule ja meie ka, ütleme, elukäigule võib nii öelda. Sellest ma lähemalt räägin ka, miks see nii on. Sisemise lapse teema, sisemine laps on ka seotud meie emotsionaalsete ja psüühiliste haavade ja traumadega, mis me oleme lapsepõlves saanud. Nimelt siis see on seotud meie erinevate tervendamata või töötamata haavade ja traumadega, mida me oleme siis kogenud lapsepõlves. Et ma toon siin kohe ühe näite, et aru saada täpsemalt, mida see tähendab. Et kui rääkida sellest, mis on trauma, siis mina seletan traumat, kui see on midagi, mis on toimunud, mingi situatsioon, mingi sündmus, mis on meie psüühikas olnud või ta ei ole saanud lahendust, ta ei ole saanud lõpetatust, see on jäänud lahendamata, see on justkui lahtine. Ja seal on tihti väga tugev emotsionaalne osa, tunde osa, ehk siis seal on läbi elamata või alla surutud või lahendamata tunded, emotsioonid. Ja see tekitab, ütleme, töötamata, läbi töötamata traumad, meiega juhtunud traumad, mis enamasti paljud algavad lapsepõlves, jätavad või tekitavad psüühikasse sellise teatava lõhe või lõhestumise. Ehk siis on osa meist või osad, kellest me ei ole tegelikult väga teadlikud või me ei tea, kes nad on, me ei tea, mis nende roll on meie elus ja paratamatult me ei ole ka väga teadlikud seega nende osade vajadustest, nende osade soovidest. Ja kui rääkida sisemisest lapsest ja tuua siin üks näide, siis see näide, mille ma praegu tahaks tuua, on selline, et on üks laps, ta on 6-aastane
ta istub söögilauas koos oma vanematega. Seal istub ema, isa, ka tema õde ja vend. Ja nad söövad ja nad on just alustanud õhtusööki. Ja see laps hakkab rääkima oma päevast ja ta hakkab rääkima, mis on toimunud päeva jooksul. Ja ta räägib ka ühest sündmusest, mis oli tema jaoks kurb ja väga raske sündmus. Ja kui ta sellest räägib oma vanematele, siis ta hakkab nutma. Ja kui see laps hakkab nutma, siis nende vanemate reaktsioon sellele on see, et nad saadavad selle lapse sealt lauast minema. Ehk siis nad ütlevad talle, et kui sa nutad, siis see ei ole okei. Mine lauast ära ja tule tagasi, kui sa oled maha rahunenud. Tundub justkui üsna julm näide, aga tegelikult väga tavaline kogemus, mida paljud inimesed on tegelikult ühel või teisel viisil läbi käinud. Ehk siis seda last häbistati ja karistati selle eest, et ta hakkas nutma ja ta saadeti lauast ära. See, mis selles lapses selle tõttu võib toimuda, on tegelikult, oleneb lapsest, oleneb olukorrast. See, mis temas võib toimuda, see võib väga erinev olla, aga paar näidet siis sellest, et mis võib juhtuda. Selle tulemusena on see, et see laps loob sellest, saab trauma, emotsionaalse trauma ja loob teatud järelduse sellest olukorrast ja uskumuse. See järeldus võib olla see, et kui ma olen kurb, siis see ei ole aktsepteeritud mu ema, isa ja mu pere poolt. Ja ma pean seda tunnet ja seda osa endas varjama. Ta teeb selle väga kiiresti, selle järelduse alateadlikult ja see osa, mis sellest sündmusest nii-öelda tekkis, justkui surutakse alla ja nii-öelda nagu tõrjutakse ülejäänud osadest või ülejäänud psüühikast. Ja see on hästi alateadlik mehhanism. Ja järgmine kord, kui midagi sellist on, järgmistel kordadel see laps juba, tema alateadvuses on teatud mehhanism, mis ütleb, et see kurbus või kui ta hakkab nutma, ei ole aktsepteeritud, ehk siis ta ei tohi seda teha või seda on ohtlik teha või ebasoovitav teha. Ja seal võib tekkida ka teatud uskumus, näiteks, et kurbust tunda ei ole sobilik või okei, või kurbus on midagi, mis kurbuse väljendamine võib põhjustada äratõrjumist, äratõukamist, hüljatust. Et sealt võib tekkida ka väga tugevad uskumused ja programmid, mis on samuti siis lähevad meie alateadvusesse. Ja seal on veel erinevaid võimalusi, mida see laps võib siis nii-öelda endale, mida see olukord tema jaoks tähendab, mis tähenduse ta sellest endale loob. Ja kui rääkida sisemisest lapsest, siis see on just see, et see, mis selle lapsega tekkis sel hetkel, oli üks osa temast, üks osa tema sisemisest lapsest, kes siis tõugati eemale ja kes ei saanud oma tundeid väljendada selgelt, puhtalt ja kelle vajadusi samuti ei rahuldatud sel hetkel, siis seal söögilaua taga tema vanemate poolt. Ja see jääb selle inimese psüühikasse ja kui ta kasvab suureks, siis suure tõenäosusega tema elus juhtuvad olukorrad või tekivad hetked, kus tal on ühel või teisel põhjusel ja ühel või teisel viisil raske oma kurbust väljendada või näiteks raske nutta või ta nutab näiteks salaja. Näiteks kui ta saab suureks, ütleme, et ta töötab kuskil firmas, näiteks sekretärina või juhatajana ja on koosolek ja on mingi raske hetk, kus kas ta ei saa millegagi hakkama või lihtsalt on mingi tema jaoks ebameeldiv hetk ja ta tunneb, et ta tahab nutta, siis suure tõenäosusega ta ei tee seda või ta ei julge seda teha. Et see on siis see mõju nii-öelda täiskasvanu eas ehk siis lapsepõlves nende kogemuste tulemusena, mida me kogeme.
tekivad meis sellised, ütleme, alamisiksused, kellest me võib-olla mõndadest me oleme rohkem teadlikumad ja mõndadest vähem, et tõenäoliselt, kui seal on olnud mingi raske sündmus või mingi trauma, siis see on justkui lõhestunud või eemaldunud osa meist ja me ei ole temast väga teadlik. Ja sisemine laps ja teraapias siis on sisemise lapse töö, kus saab sisemise lapsega sügavamalt tegeleda ja sellega, mis me oleme lapsepõlves läbinud ja neid hetki, neid kogemusi, neid traumasid saab tervendada. Sisemise lapse töö siis teraapias just sellega tegeleb, et on võimalik tagasi minna nendesse hetkedesse lapsepõlves ja on võimalik neid hetki tervendada, parandada, muuta ja sellega ka seda osa meist või seda lõhestunud osa või sisemist last muuta või kuidagi aidata ja seega selle tulemus võiks ideaalis olla see, et see osa meist integreeritakse tagasi meisse või tuuakse meie teadlikkusse tagasi ja meie lähemale meie teistele osadele, meie teadlikule osale. Ja ta ei ole enam tõrjutud, sest me oleme aru saanud, mis toimus, mida me näiteks sel hetkel tundsime, mida me tegelikult vajasime. Ja selle mõju, selle sisemise lapse mõju ja nende kogemuste mõju, mida me siis kogesime lapsepõlves, on väga-väga suur meile nii noorukeas kui täiskasvanueas, et selle näite põhjal, mis ma rääkisin, on see selgelt näha. Ja ka muudel juhtudel tegelikult meie käitumine, meie valikud ja eriti ütleme intiimsuhted, paarisuhted on väga tugevalt mõjutatud sellest, mis seisus on meie sisemine laps, mis meie sisemise lapsega on toimunud ja millised traumasid me oleme läbi elanud, sest sisemine laps on tugevalt seotud meie emotsionaalkehaga, meie emotsioonidega, meie tunnetega. Sest sisemine laps on justkui meie kõige haavatavam osa, see on see osa meist, kes lapsena koges seda maailma puhtalt läbi tunnete, läbi emotsioonide, läbi puhta kogemise vahetult. Ehk siis, kui miski tegi talle haiget, üldiselt lapsena teatud eas on lapsel normaalne reaktsioon näiteks mingile frustreerivale olukorrale vihastada, reageerida vihastades või reageerida kurjaks minnes või kurvastades või rõõmustades. Et see on see lapse vahetu olemus ja nüüd on see vanemate roll selle lapse arengus ja selles, mida see vanem seal kõrval teeb. Kas ta lubab oma lapsel neid tundeid tunda, ennast väljendada või ta ignoreerib neid mingil viisil, häbistab seda last. Ja sellest suuresti oleneb selle lapse edasine areng, tema just emotsionaalne areng ja heaolu. Ja täiskasvanuna see, milline ta on, milline ta elu on ja millised uskumused temas on. Ehk siis enamasti paljud meie uskumused me oleme oma lapsepõlvest tekitanud ja need lapsepõlvest kaasa võtnud ka oma ülejäänud järgnevasse ellu. See oli võib-olla teooria osast kõik hetkel, et mingi võib-olla teoreetiline selgitus tuua sellesse, et mis see sisemine laps on, miks see oluline on, kuidas see meid mõjutab. Ja ma tahaks nüüd teha väikese praktika harjutuse, kus siis, kui sa vaatad seda videot, sa saad luua ühenduse oma sisemise lapsega ja temaga väikese dialoogi teha. Et see on väga hea viis, kui sa ei ole varem selliseid dialoogi või harjutusi teinud, siis seda proovida kaasa teha. Ja ta on ka üldiselt, et võib-olla sa oled sisemise lapse tööd teinud varem kas teraapia kontekstis või mingis muus enesearengu kontekstis. Ta on hea võimalus ka seda uuesti teha ja tegelikult see sisemise lapse töö mõnes mõttes ei lõppe kunagi. Et me saame alati seda dialoogi sisemise lapsega luua või selle osaga endas, osadega endas ja me saame seeläbi uusi kihte endas avastada, näha ja ennast paremini tundma õppida, saada teadlikumaks tegelikult sellest, kes me oleme
mida me oleme läbi elanud lapsepõlves ja kuidas see on meid mõjutanud. Selleks harjutuseks võta endale mugav asend, et sul on mõnus ja mugav olla. Soovitan pigem istuda näiteks toolil või diivanil. Ja võta selline mugav toetatud asend, et su selg on toetatud, et sul on hea ja mugav olla. Ja kui sa saad, lülita välja erinevad nutiseadmed või mingid segajad, et leia sihuke koht, kus sa saad vaikselt häirimatult olla paar minutit. Ja kui sa oled leidnud hea asendi, siis vaikselt ja rahulikult sulge oma silmad. Ja too kogu tähelepanu endasse. Too kogu oma tähelepanu iseendasse, et sa võid ka ette kujutada, et sa justkui keerad oma välised silmad, need, kes tavaliselt igapäevaselt vaatavad väljapoole seda maailma meie ümber, et sa keerad need enda sisse, justkui vaatad ennast seest. Too kogu tähelepanu iseendasse. Hinga rahulikult sisse ja välja, loomulikult, täpselt nii, nagu sina praegu hingad, tavapärases rütmis. Ja lihtsalt mõneks hetkeks jälgi oma hingamist. Tunneta oma keha, kui sa hingad sisse ja kui sa hingad välja. Tunneta, kuidas õhk su ninasõõrmetest sisse liigub, kui sa sisse hingad. Ja su ninasõõrmetest välja liigub, kui sa välja hingad. Ja tunneta, kuidas iga hingetõmbega sa lõõgastud aina rohkem ja rohkem. Ja lähed aina rohkem ja rohkem endasse, enda sisse, sügavasse rahu ja lõõgastusseisundisse. Jätka hingamist rahulikult sisse ja välja. Ja järgmiseks palun kujuta ette, et sind läbib mõnus ja rahulik lõõgastuslaine. See lõõgastuslaine alustab liikumist su peast, peapiirkonnast. See pehme lõõgastus ja lõõgastuslaine rahustab ja lõõgastab kogu su peapiirkonna, su pealae, peanaha, otsaesise, kulmud, silmad, põsed, nina, suu ja lõua. Nii et kogu su peapiirkond ja nägu on lõõgastunud ja rahulik, kõik lihased su peapiirkonnas on lõõgastunud. Ja kujutle, et see lõõgastuslaine liigub edasi su kaelapiirkonda, lõõgastades kogu su kaela ja kogu su kukla. Ja luba sellel lõõgastuslainel liikuda edasi su õlgadesse,
tunne, kuidas su õlad lõõgastuvad ja see lõõgastuslaine liigub edasi su rinnaku piirkonda ja su südame piirkonda, lõõgastades kogu selle piirkonna. Kõik rakud, kõik koed, kõik lihased su rinnakus, rinnaku piirkonnas. Ja see lõõgastuslaine liigub edasi su kõhu piirkonda, su siselundite piirkonda, lõõgastab kogu su kõhu ja siselundid. Ja see lõõgastuslaine liigub edasi su puusade piirkonda ja lõõgastab kogu su puusade piirkonna, kõik rakud, kõik koed, kõik lihased. Ja see lõõgastuslaine liigub edasi su reite piirkonda ja lõõgastab kõik rakud, kõik lihased sinu reite piirkonnas. Liigub edasi põlvede ja säärte piirkonda, lõõgastades ka need piirkonnad täielikult. Ja lõpuks jõuab see lõõgastuslaine su jalalabadesse, varvastesse ja jalataldadesse ja lõõgastab ka need täielikult. Tunneta, kuidas kogu su keha on mõnusalt lõõgastunud ja rahunenud. Kuidas kõik su keharakud on lõõgastunud. Hingates sisse ja välja. Tunneta ja märka, kuidas sa rahuned ja liigud endas aina sügavamale ja sügavamale. Ja ma palun sul nüüd oma kujutlusvõimes, oma vaimusilmas kujutada ette ühte suurt aasa. Kujutle, et sa seisad ühel ilusal aasal. Vaata, mida sa enda ümber näed. Vaata, millised puid sa näed. Milliseid lilli, milliseid taimi sa enda ümber näed. Lihtsalt vaatle hetkeks, mida sa näed enda ümber. Ja sa näed nüüd sellel aasal ühte teed. Sa näed seal ühte teerada, mis liigub kaugemale metsa suunas, mis on eemal. Hakka liikuma mööda seda teerada edasi. Liigu mööda seda teerada rahulikult edasi. Vaata, milline see teerada on. Kas see on liivane või kivine? Võib-olla see on asfaldist. Lihtsalt vaata hetkeks, milline see rada on, mida mööda sa liigud. Ja sa märkad, kui sa sellel rajal liigud, et see rada jõuab metsatukani. Ja liigu rahulikult sellest metsatukast läbi, kuni sa näed enda ümber puid ja metsa ja loodust. Lihtsalt vaata, milliseid puid sa enda ümber näed. Milline on see loodus sinu ümber ja jätka liikumist edasi. Liigu mööda seda teed, näe, kuidas
puud sinust mööduvad. Liigu veel edasi, kuni sa näed kauguses, et see metsarada lõpeb ära ja jõuab ühe ukseni. Kõnni selle ukse poole. Kui sa oled jõudnud selle ukseni, siis vaatle hetkeks, milline see uks on, mis värvi see uks on, mis materjalist see uks on. Kui sa oled vaadanud seda ust, siis järgmiseks palun astu sellest uksest sisse. Mine läbi sellest uksest, kuni sa jõuad ühte ruumi. Ja see ruum, kuhu sa oled jõudnud, on sinu turvapaik. Vaata hetkeks seal turvapaigas ringi, kas see on sulle tuttav koht või on see uus koht. Võta hetkeks aega, et kujutleda, mis seal turvapaigas on. Võib-olla sa tahad sinna turvapaika tuua mingeid esemeid, mingeid asju. Tee sellest turvapaigast praegu just selline koht, mis tekitab sinus kõige rohkem turva ja lõõgastustunnet, mis pakub sulle turvatunnet, kindlustunnet ja rahutunnet. Võib-olla see turvapaik on looduses või mingis sinu jaoks ilusas looduspaigas, kus sa oled varem olnud. Võib-olla see turvapaik on mingis ruumis või majas. Lihtsalt hetkeks ole seal oma turvapaigas ja loo sinna selline atmosfäär, nagu sinu jaoks on kõige sobivam ja parem praegu, mis loob sinu jaoks kõige rohkem turvatunnet. Võib-olla sa tahad sinna turvapaika tuua mingeid mõnusaid istumisesemeid või diivaneid, tugitoole. Võib-olla sa tahad sinna tuua võrkkiige, mis iganes see on. Siis loo endale seal turvapaigas see atmosfäär, kus sul on hea olla. See on täielikult sinu turvapaik, mitte keegi teine sinna sisse ei saa. Ja kui sa oled sinna turvapaika loonud sellise atmosfääri ja olemise, nagu sulle meeldib, mis sinus head tunnet tekitab ja turvatunnet tekitab, siis palun järgmiseks loo sinna ka üks istumiskoht. Kui sa seda juba tegid, siis see on väga hea. Kui sa ei teinud, siis loo sinna üks mõnus ase või istumiskoht. See võib olla mõnus ase põrandal või mõnus voodi või diivan või tugitool või võrkkiik, mis iganes ase see on, mis sulle kõige rohkem sobib. Loo see istumisase sinna turvapaika. Ja seejärel võta sellel istet, kas siis istudes või lamades, võta mõnus asend. Istu või lama mõnusalt sellel asemel. Ja kui sa seda teed, siis tunneta,
kuidas kogu su keha veel rohkem lõõgastub ja rahuneb. Tunneta, kuidas kõik sinu keharakud, kõik sinu lihased lõdvestuvad, rahunevad. Ja tunneta, kuidas su kehasse siseneb mõnus soojuse ja lõõgastuse laine. Lihtsalt luba endal hetkeks kogeda seda sügavat rahu ja turvatunnet. Tunneta, kuidas sa rahuned ja lõõgastud. Ja lihtsalt luba endal kogeda seda hetke, seda mõnusat olemist, seda mõnusat lõõgastust. Ja kui sa oled valmis ja oled natuke saanud lõõgastuda, rahuneda, siis palun tõuse vaikselt püsti sellelt tasemelt või istumiskohalt. Ja ma palun sul vaikselt liikuda oma turvapaigast välja. Sa näed, et selles kohas, selles turvapaigas on üks uks, mille kaudu sa saad välja minna. Ja lihtsalt tea, et see turvapaik on koht, kuhu sa saad alati tagasi tulla, mis on ainult sinu oma ja mis on sulle alati kättesaadav. Kui sa seda vajad, kui sa tahad kogeda turvatunnet, hoituse tunnet, rahutunnet. Ja lihtsalt astu sellest turvapaigast läbi selle ukse või avause välja. Ja kui sa oled astunud sealt välja, siis sa leiad ennast ühes uues ruumis. Vaata hetkeks, milline see ruum on, mida sa seal ruumis näed. Ja sa näed seal ruumis järgmiseks, et sinna ruumi ilmub üks laps. Ja see laps kõnnib sinu poole ja tuleb ning seisab täpselt sinu ette. Vaata seda last hetkeks. Kui vana see laps on? Lihtsalt luba ühel arvul, ühel numbril enda kujutlusse ilmuda. Usalda ennast. Lihtsalt tunneta, kui vana see laps on. Vaata ka, milline see laps on. Vaata, mis tal seljas on. Milline ta välja näeb. Lihtsalt vaatle seda last, kes sinu ees seisab. Vaata tema olemust. Vaata, milline ta praegu on.
ja kui see laps seisab sinu ees, siis järgmiseks ma palun, et sa esitaksid talle küsimuse või ütleksid talle midagi, mida sa tahad talle öelda. Võib-olla on midagi, mida sa tahad temalt küsida või talle öelda. Palun tee seda, esita oma küsimus või ütle talle seda, mida sa tahad talle öelda. Ta kuulab sind, ta on sinu vastas. Kui sa oled oma küsimuse esitanud ja öelnud seda, mida sa tahad sellele lapsele öelda, siis kuulata hetkeks, mida ta sulle vastab, mida ta sulle ütleb. Lihtsalt usalda ennast, oma sisetunnet ja kuula, mida see laps sulle ütleb vastu, mida ta sulle vastab. Ja kui sa oled kuulnud seda vastust, siis mida sa tahaksid sellele lapsele nüüd öelda, mida sa tahaks talle vastata või mida sa tahaks talt veel küsida? Küsi oma küsimus või ütle seda, mida sa tahad talle vastuseks öelda. Ja kui sa oled seda teinud, siis kuula, mida see laps sulle vastab. Võib-olla ta küsib midagi vastu. Lihtsalt kuulata, mida ta sulle ütleb. Ja kui sa oled kuulnud seda vastust või küsimust, siis jällegi võta see võimalus ja vasta või küsi temalt midagi. Mida sa tahad talle vastu öelda või küsida? Ja kui sa oled oma küsimuse esitanud või öelnud, mida sa tahad öelda, siis kuulata hetkeks, mida ta sulle vastab või mida ta sulle ütleb. Lihtsalt kuulata. Ja kui sa oled kuulnud seda vastust, siis ma palun, et lihtsalt täna seda last, kes su ees on, täna seda, et ta sinuga rääkis, et teil oli võimalus rääkida ja suhelda. Sa võid ka teda kallistada, kui sa tahad, või lihtsalt tänada. Tee just seda, mida sina tunned, et kõige õigem on sinu jaoks praegu teha.
ja kui sa oled teda tänanud, siis lihtsalt jäta temaga praegu hüvasti või ütle talle head aega või nägemist. Ja kui sa oled seda teinud, siis kujutle, et see laps liigub vaikselt eemale, kaugemale. Ja ma palun, liigu sellest ruumist välja, läbi selle ukse, kust sa sinna ruumi sisenesid. Liigu välja. Ja kui sa oled liikunud sealt ruumist välja, siis liigu tagasi oma turvapaika, kust sa tulid, kus sa enne aega veetsid. Ole hetkeks seal turvapaigas, mille sa endale lõid, ja tunneta seda turvatunnet, seda rahutunnet, seda lõõgastust ja lihtsalt luba endal hetkeks rahuneda. Mõtle ka hetkeks tagasi sellele kohtumisele, selle lapsega, sellele vestlusele, mis teil oli. Ja hetkeks lihtsalt märka, millised olid need olulisemad punktid või teemad või mis oli sinu jaoks see oluline, mida sa tahaksid sellest vestlusest selle lapsega kaasa võtta. Mis oli sinu jaoks oluline? Ja kui sa oled seda teinud, siis vaikselt, õrnalt liigu sellest turvapaigast välja läbi ukse, kuhu sa, mille kaudu sa sisenesid oma turvapaika. Ja tea, et see turvapaik on koht, kuhu sa saad alati tagasi minna, mis on sinu oma, mis on sinu jaoks alati olemas. Ja kui sa oled väljunud oma turvapaigast, siis näe enda ees taas teerada, mida pidi sa enne turvapaika tulid, ja hakka liikuma mööda seda teerada tagasi. Vaata, mida sa näed enda ümber. Milline on see maastik, mida sa enda ümber näed? Või milliseid puid sa näed, milline see loodus on? Ja lihtsalt liigu mööda seda teerada tagasi. Liigu veel mööda seda teerada tagasi, kuni sa näed enda ees aasa, sedasama aasa, kus sa enne olid, kust sa alustasid oma rännakut. Ja lihtsalt vaata hetkeks seda ilusat aasa. No vaata, mida sa oma ümber näed. Ja kui sa oled valmis, siis vaikselt too oma tähelepanu tagasi oma kehasse.
too kogu oma tähelepanu oma kehasse. Tunneta oma jalgu, oma kõhtu, oma käsi, oma õlgu, oma pead. Tunneta kogu oma keha tervikuna. Ja too tähelepanu tagasi oma hingamise juurde. Tunneta oma hingamist kas kõhus või ninas. Kui sa seda praegu paremini tunned ja koged, lihtsalt hetkeks märka oma hingamist. Luba endale hingata rahulikult, tavapäraselt. Ja lõpetuseks võta 3 sügavamat hingetõmmet. Ja kui sa oled valmis, siis vaikselt ja õrnalt too tähelepanu tagasi sellesse ruumi, kus sa viibid. Ja kui sa oled valmis, siis sulle sobivas tempos ava vaikselt oma silmad ja tule tagasi sellesse ruumi, kus sa viibid. Selline oli siis see harjutus. Võib nimetada ka juhendatud meditatsioon, väike rännak. Kui sa tegid seda kaasa, seda harjutust, siis hea oleks pärast natuke mõelda sellele, mida sa nägid, mida sa kogesid. Mis oli see, mis sa võib-olla enda jaoks tahad kaasa võtta sellest, mis oli sinu jaoks oluline? Kas siis informatsioon või mingi kogemus, mida sa kogesid? Hea on ka see kirjutada ülesse või endale natuke märkmeid teha, et saaks hiljem seda vaadata, et sa saaks mõelda rohkem selle peale. Et see oli siis selline väike harjutus, kus me tegime suhtlusdialoogi oma sisemise lapsega. Ja ma loodan, et sa said sellest harjutusest midagi kasulikku, midagi head enda jaoks, võib-olla kasulikku ja head selleks elumomendiks või perioodiks, kus sa praegu oled oma elus. Ja kui sa tahad mulle kirjutada pärast näiteks, mida sa selles harjutuses nägid või lihtsalt tagasisidet anda oma kogemuse kohta, siis sa võid seda teha, kas siis kirjutades mulle minu Facebooki lehele sõnumitesse või minu meiliaadressile, mis on siis evalisavahtra@gmail.com. Et see info peaks mu Facebooki lehel ka olemas olema, et väga tore on, kui sa kirjutad ja minuga ühendust võtad, sa võid ka jätta kommentaari selle video alla. See oli siis praegu video sisemisest lapsest. Ja aitäh, et sa kuulasid, aitäh, et sa kaasa tegid seda harjutust. Ja näeme juba õige pea. Ilusat päeva.